Okay guys, ito i-change ng pangalan at password nyo para dito lang yan. Tapos settings, tapos account info, account info yan na. Ayan, account, yan yung pangalan, yan. Tapos ito yung password, pindutin nyo to, ito kani parang password. Tapos yan, itong ating ilalim dito kani yan, change your password. Tapos dyan i-change yung password nyo. Pwede rin yung babae, lalaki, o ang nilagay nyo dyan. Mana. Thank you. Subscribe and like.